Kablaaw iti panagkaysa, adtoyan dagiti damdamag para iti La Union nagkaysa newsbreak. Governor Mario Eduardo Ortega ken dagiti opisyales iti probinsya iti La Union nakipaset iti leadership training ijay Manila. Napnuan iti adal ken inspirasyon ti panagdaray the Governor Mario Eduardo Ortega kadwa dagiti daduma payeng opisyales iti probinsya ti La Union iti tallo nga aldaw a transformative leadership for elevated governance training ijay Pasay City, Manila itay laang nabiit. Panggep iti panagsanay ang mapabileg ti gabaelan dagiti opisyales iti panangidaulo da iti masakupan da. Babaan iti nadakamat nga aktibidad, manamnama itad addapay apan nakapasayaat iti panangidaulo ken panagserbi dagiti opisyales iti probinsya. Iti pagsayaatan na di dyan na, ado dagitay projects nga pampanunutom and there are a lot of areas where you can tap resources, hanlaing nga logistic, but even technical people who are willing to help. Because may samot ti ganda tayo amin to make La Union a better place to live in. Iso nga agkaysa tayo. Iti sa balipay adamag, Vice Governor Eric Sibuma prioridad natin inklusibo ken naurnos apan nakaipataray iti sangguniang panlalawigan. Iti pananglukat ni Vice Governor Eric Sibuma iti muna a regular session iti may ka-24 a sangguniang panlalawigan in panamnama ti Vice Gobernador ti transparent, nasiglat ken inklusibo a gobyerno tapno mapagserbian ana imbag iti tunggal umili. Tartarigagayan na ti nakaputar karagiti linteg, ordinansa ken proyekto amang supsuporta iti pagrangayan iti probinsya. Kabayatan na iti sa balipay addamag, nasurok 2 agasot as scholars manipod segundo distrito na ipaayan iti scholarship. Naragsak nga inawat dagiti 2 agasot ken 72 nga scholars manipod iti segundo distrito dagiti scholarship grants iti naangay a distribusyon ijay ili ti Tubaw. Babaan iti panangiwanwan iti Commission on Higher Education indauluan the 2nd District Representative Dante Sotelo Garcia ken KM ngayon na Party List Representative Kenneth Paulo Codneta Tereng ti distribusyon. Dagiti benepisaryo ket karaman iti DSG CHED Tulong-Dulong Program. Tarigagay iti programa a matulungan dagiti estudyante iti pagkasapulan da iti panagadalda. Parte ti platform tayo dati empowerment panag papigsa apo kadagiti agtutubo ket nangipaay tayo apo timulong tayo nga nangipaay ti scholarship ket kadagiti kakailyan tayo nga kabataan nang timulong tayo nga nagbirok apo dagitay slots nga agapo iti CHED ket makita tayo met nga nagado apo ti kabataan nga very eager nga giskwela nga mababaen ta ay ngem gapo ta awan unay resources ket marigatan ta ket dagitoy tulong tayo apo nga naited kadagiti scholars ket dakkel nga banag para kinyada tapno makakisay apo iti expenses da. Maudi kadagiti damdamag, opisina iti 1st District Representative na yasidagan iti publiko. Naragsak ngayon pakamo ni 1st District Representative Congressman Francisco Paulo Ortega V ti panagsubli ti opisina da iti sigud daytoy a pwesto. Nang rugi di Hulyo 14, naiyakaren ijay Don Antonino Building, Barangay 2 dito syudad ti San Fernando, ti baro nga opisina ti deputado. Panggap ni Congressman Paulo ama iya si dagto opisina da tapnod adupay a residente iti Primera Distrito ken tintero a probinsya ti mapagserbian. Masarakan iti opisina ti 1st District Representative iti abay iti La Union Pasalubong Center ken mabanag Justice Hall nga asidaglaang ti San Fernando City Plaza. Nag-umpisa na po ang bagong administrasyon, nag-umpisa na po ang 20th Congress at nakaredy na po kami para magsilbi, nakaredy na kami pumunta sa mga towns saka sa mga iba't ibang lugar na amin pong nasasakupan at pinagsisilbihan. So, pag may kailangan po sa ating mga, lalong-lalo po sa mga pangangailangang medikal, saka mga pangangailangan po na maibibigay po na tulong ng House of Representatives at ng Office of the Congressman. Nandito lang po kami, laging open po ang mga pinto. Actually, nagbubukas din po kami ng Sabado, half day, kasi marami pong nangangailangan ng tulong kahit na sarado po yung mga main government agencies natin. El Union.